بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: والدية على أهل الإبل 100 من الإبل، وعلى أهل الذهب 1000 دينار، وعلى أهل الورق 12000 درهم. ودية العمد إذا قبلت 25 حقة، و25 جذعة، و25 بنت لبون، و25 بنت مخاض. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. Himo soggande en dambugal fii ñaawooje ƴiiƴe ɗen e keeri ɗin. Ko ɗum wonɗen e muɗum jooni hannde ko fii diya on. En janngii fii diya, e anndingol en ko honɗum woni diya, ko honɗum wonata sharti kadi fii yo diya on yo itte. Ko warngo honngo waɗantee diya, maa ko barme hombo waɗantee diya. En anndi warngo ngon si tawii ko e hoore tembete, tawi warɗo on ko hellifaaɗo, jon haqqille, wonaa doolaaɗo, ko e hoore tembete o wari. Tawi kanko warɗo on e waraaɗo on hiɓe fota ka ƴiiƴan. Ɓe fof, immaa ɓe fof ko ɓe julɓe, rimɓe, maa ɗum tawa waraaɗo on kañum ko julɗo dimo. Tawi aala mo o wariri mo on kadi, aada no yaari wonde mo golliri ɗum ɗon e hoore goɗɗo, on tigi maayay. Si ɗii ɗoo timmi, ɗii ɗoo woni shartiiji ɗin, si ɗii ɗoo timmi, haray ñaawoore nden ko yo warɗo on yo warte. Yo metto e lewñeendi ko o mettini mo o wari on kon, kanko kadi. Yo yari kaasen kun. Kono ka wartagol mo ɗon, no woodi ko ɓeydi ɗon. Yo taw hara siɓɓe waraaɗo on ɓe fow maɓɓe, ɓe fottani wonde hii ko yo ɓe yotto. O yewtuno en wonde si kamɓe fow ɓe fottani wonde ko yo ɓe yotto. Kono debbo wi'oy kañum jeyaaɗo e ronayɓe ɓen, wano ɓiɗɗo waraaɗo on, kono hara ko debbo on ɗon wi'i kañum muññike. O wi'ino wo nden muññande ɗon kontataake. Kono wi'ino ɗen, kala mo tawata ronay, si on ɗon wi'i yaafike, haray warɗo on wartataake hannde kadi. Heddi jooni ko yahugol ka diya. Jooni non, o diya ɗoo, si tawii kadi ko e hoore on tembete ɗon ɓeya yaafike, haray o ƴantete diya. Ko selli kon ɗon, suɓinagol ngol ko e juuɗe waranaaɓe ɓen woni, wonaa e juuɗe warɗo on. Khilaafan li Abi Hanifa. Jooni, sellataa ka e konngol jumhuur, siɓɓe waraaɗo on, ɓe inna jooni menen men muññike wartagol mo, jooni ko yo yoɓu diya. O inna non, non, min Ko yo on waran, mi yoɓataa diya few. Anaa kanko suɓintee. Abu Hanifa no wi'i kanko suɓintee. So o suɓike jooni, o ƴettii waregol ngol. Ino non, min, mi yoɓataa diya jooni, waɗee lan ko mi waɗi oya kon. Wo ko ɗum wattee. Kono ko selli kon, suɓinegol ngol, suɓingol ngol, ko hombo suɓintee, ko siɓɓe waraaɗo on. Enen on yaafoto, kaa on yottoto. Si ɓe inni men yaafike, hay si oya inni non no yottee, gasataa, naa kanko mari konngol. Jooni non, o diya ko jelu? Allahu subhanahu wa ta'ala, ka ñaawoore makko, ka ñeeñal makko e ganndal, himo ɓurdindinni. Ɗoo no jeyaa e ko ayɓe Lislaam ɓen yuwirta Lislaam, inna ay gorko e debbo no ɓurdindinna Lislaam, no tooñi sonnaajo, ndaaru hay ka diya, mo warii gorko e mo warii sonnaajo, ko o yoɓata kon fotataa. Ɓe anndaa hikma Alla on, no hecci ɓe. O wi'i ɗoo, "Waddiyatu, diya on, ala ahlil ibili, e hoore yimɓe jon gelooɗi, marɓe gelooɗi ɓen, mi'atun minal ibili, ko gelooɗi 100." Ɗun ɗoo, si tawii waraaɗo on ko julɗo, ko dimo, ko gorko. Ɗiɗo tati timmi, haray diya makko on ko gelooɗi 100, wonande marɓe gelooɗi ɓen. Wa ala ahli dhahabi, e hoore yimɓe kaŋŋe ɓen, alfu dinaarin, ko dinaaruuji 1000, maa alfu misqaalin, misqaaluuji 1000. Dinaaruuji 1000, ɗun ko telen garam 400, e haa mi ndaara. E anndi garam, dinaaru gooto ko garam 4.24. Jooni ko 1000 fois 4.24, ɗun ko 4240 grammes. 4240 grammes. Ko ɗun yoɓetee. Ɗun ɗoo non, ɗun no satti moƴƴi. Ɓay si ɗun wi'aama jooni, oo ɗoo, hein, fois fewndo ɗoo ko ɓuri fanɗude kon gramme ko yeeyetee ko telen 500 000 gramme. So en ƴetti ɗon no fawa wonde, ko mi sakkiti lanndaare nde. So wi ɗoo jooni fois 500, hein, ɗun ko 2 milliards 120 millions. 2 milliards 120 millions. Taban arno hari, gramme gooto hari ko 320 000, 315 000, 330 000. On tumaati hari ko 1 milliard 250 millions, ya 1 milliard 230 millions, 1 milliard, ya sifaano non. Si tawii ko ɗoo ƴettirɗen kaŋŋe on, enen gaa ɓay en maraa gelooɗi, haray ko ka kaŋŋe ɗoo wonɗen e ƴettude. Soit on tigi ƴetta on, o 4240 grammes, o jonna. Maa ɗun coggu muuɗun ko kuti wo. Ndaaree, prix on fewndo ɗon ko jelu wona e gramme gooto kaŋŋe wona e yeytireede. Wa ala ahlil warigi 12,000 dirhamin. E yimɓe kaalisiiji ɗin, kaalisi tafetee ɗon, warik, ɗun ko kaalisi mbuuɗi, kono hara mbuuɗi ɗin ko tafaa, matière tafiraaɗo mbuuɗi on ko kaalisi on. O anndi dinar, taban hari law, mbuuɗi ɗin ko umla ma'adaniya. Mbuuɗi ɗin hari naa kaydiiji, ko ko tafaa, ko puttiiji. Jooni non ko honɗun tafetenoo waɗee mbuuɗi? Ko kaŋŋe maa kaalisi? Si ko kaŋŋe tafaa, haray ɓe eɓɓi ko garam mbuuɗu on, ko garam jelu. No watinoo e mbuuɗu gooto, e mbuuɗu, mbuuɗu on no eɓɓa garamji no wi'uɗen ɗoo, garam, dinaaru gooto ko garam 4.24. Koy ɗon non, koy alf. Si tawii ko kaalisi on tafaa, ɗun ɗon wi'ee dirham. Ɗon ɗon kadi, yani, no eɓɓa garamji muuɗun. Ɗi 200 on, garam teemeɗɗe, e onno dirham 200, ko telen 480, telen 494 grammes. Telen 494 grammes. Si tawii ɓen ɗon ko ɓe mari, ko ɗii noone mbuuɗi ɗoo, ɗii puttiiji, tawa ko ɗi tafiraa ko kaalis, haray ko guluuji 12 dirham. Ɗun ɗoo woni diya gorko dimo julɗo. O addaali ɗoo ko lutti kon, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam toɗɗinoo kon ka o winndannoo Amru bun Hazmin. Mo wi'noo ɗon, "Wa ala ahlil baqari 200 baqaratin, wa ala ahli shiya 1000 shatin." Si ko na'i, ko kolce 200. Si ko dammi, ko kolce 2000. No ton, no ari e riwaaya goo, hulla. 2000 hullatin. Hullaaji ko cuɗaari, ko kompuleeji, yani kompule timmuɗo. Dolokke on e tuuba mban e fow, no e hulla kon hara ko bagi sattuɗo, ɗun kadi ko ɗi 2000. Ko ni ardi diya wonande gorko dimo julɗo. La'alla ɗoo si ko ɓuroyta fanɗude kon ko ka na'i, maa ka dammi. No ɓuri si tawii eɓɓaama enen ka men ɗoo, si eɓɓindiraama hara ko ka kaŋŋe eɓɓaa. No gasa, si ko ani kolce 200 na'i, wi'en nagge ngen, si on tigi yahi si ko ka fulaawa ton on tigi soodoyi, no gasa 3 millions heɓay nagge. Hein? Si en ƴetti jooni trois, si ko ɗon ƴettuɗen, on 3 millions ɗon. En wi'i fois 200. Ɗun haray ko 600, haray ko 600 millions. Sinda ɗon. Kono si tawii ko ka kaŋŋe ɗan yaara, haray no tiiɗi. Jooni non, yeddondira, est-ce que jooni ko honɗun woni lasili diya on? Ko ɗii lintaaɗi ɗoo fow, ko kon tigi faalaa woo o watta, ka lasili on ko gelooɗi ɗin, ko si ɗin ɗon alaa, egge yahe e piiji luttuɗi ɗin. Woɓɓe inni o ɓay ɗi fow hiɗi yewta ka hadisaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗin ɗon, ɗi fow ko ɗi lasiliiji. Si innaama ɗi fow ko ɗi lasiliiji, si ƴaaŋoyiima, diya ƴaaŋoyiima, ko ko ɓuran ma o jonnata ɓeya. Ɓe alaa choix, haray wi'ugol no menen naa ɗun no ko ɗun ɗa addata. Sa addoyi na'i, ɓe wi'ata o way menen ko bee gelooɗi. Sa addoyi dammi, ɓe innata o way ko bee gelooɗi. Si en ƴetti e riwaya Imam Ahmad, ko konngol kadi wonande Imam Shafi'i, ɓen no wi'i no lasili on ko gelooɗi ɗin. Ko lutti kon, kaŋŋe on, e kaalisi on, e na'i ɗin, e dammi ɗin, e hulla on, ɗun ɗon ko si ɗun ɗa alaa. Bi maana, si tawii gelooɗi no woodi, obligatoire ko gelooɗi jonnata. Si tawii ɗun no woodi e leydi ndin. Si tawii an a maraa, ko na'i marɗaa, ko yaa ittu na'i, yahaa wattita gelooɗi. Maa yeeyaa na'i ɗin mbuuɗi haa gayna, ƴettaa ɗin ɗon mbuuɗi soodoyaa gelooɗi naɓaa jonnaa ɓe. Ko non si tawii ko diinaaru marɗaa maa ko dirham marɗaa. Ko ɗon woni samatul khilaafa on, yeddondiral ngal ko ɗoo yaltitata. Wi'uɓe ɗi fow ko ɗi lasiliiji. Sa heɓi ko heɓuɗaa o, a naɓay tun jonnaa ɓe. Feere alaa bee ɓe jaɓa. Si wi'aama o ko gelooɗi ɗin woni lasili on, ko luttitoo kon, ko si tawii ɗun ɗa alaa, ɗon haray hiɓe waawi, sa naɓi na'i, hiɓe waawi wi'ude non, non, mana naa na'i men faalaa, ko gelooɗi. No gerta wo, katta wo, haa heɓa gelooɗi ɗin ko ɗum ɗon. La'alla ɗi wonugol ɗii ɗoo lintaaɗi ɗoo fof ko ɗi lasili, huwa awla, ɓay ɗi fof ɗi jantaama ka hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O wi'i, wa diyatul amdi, diya tembete, ida qubilat, si tawi o jaɓaama. Maanaa o jaɓaama ɗoo, ko si tawi ɓe fottaali e wartagol warɗo on. Si tawi wi'aama ko yo warɗo on warte, hara naa fii diya wona e wowleede. Yon ɗoo ko warngo e hoore tembete. Si tawi waraaɗo on yaafaama, wi'aama jooni ko diya, ɓe wi'i men jaɓii diya, ko honno o ittirta diya on? Ka Maalikiyankooɓe ɗoo, ɓe inni on ɗon diya wonaa sattinteeɗo wa no ɓeya jumhuur en wiiri non. O wi'i haray ko 25 hiqqatan, ko bijji 25. Hiqqa, ko heɓ mba wano duuɓi 3 no naatani 4. Mba hewti ka kalaldi ƴawa e hoore mabba. Ani istahaqqat, imma istahaqqatil hamla, aw istahaqqat turuqal fahli. Ɗin ɗon 25. Wa 25 jaza'atun. E solɗi 25. Solmba, imma hara ñiiƴe mabba on soli, on ñiiƴe gaa, si mba hewti nokku wano duuɓi 4, no fokkitani 5, ñiiƴe ɗen solay. Woɓɓe wi'i ko galaaɗi ɗin wattitay. Galaaɗi ɗin ɗi solay, ɗi wattita. Mbaa ɗoo hecci mbaya attiimba. Ɗin ɗon kadi 25. Woni 50. Wa 25 binta labunin. E ɗi 25 ɓii kosomaawa. Inna binta labunin ɓii kosomaawa, ko non men janngirnoo ka tukulooruure. Bi maana miññutumba, tawa miñan mabba no muynude, neene mabba heɓi ɓiraaɗan, ɓay rimi, jooni mba miññiti. Ɗin ɗon kadi miññutuɗi ɗi 25. Wa 25 bintu makhadin, e ɗi 25 tukulo meta ɓii wumpotoomba, bi maana mba tawata neene muɗum no duñi miñan mum. Kono rimaali taw. Miñan mum no ka reedu. Ɗin ɗon kadi 25. Ko mbaa ɗoo ɓuri fanɗude. Mba tawata miññitaali mba. Heedi e mabba mbaɗa miññitu mba, miñan mum no muynude. Neene mum no mari ɓiraaɗan fewndo ɗon. Heedi ɗon, mbaa ɗoo jaza'a, heedi ɗon hiqqa. No taman jaza'a ɓuri fanɗude e ɗi hiqqa. Mi faljino naane, hiqqa ɓuri toowude dow. 25 ɗa, 25 ɗa, 25 ɗa, 25. 25ji nayi woni 100. Ko ni wonaa ɗi fow yo ɗi wonu huunde wootere. Taban si on tigi ƴettoyi fow ko toowi kon, jaza on, na ella. Ko woni hara o fawi hoore makko ko tawata hewtaano ɗon. No annda daabeeji ɗin kono duuɓi ɗin toowiri wo, ko non prix on toowiri. Yani, wano nagge, wi'en ngaari wootuuri. Ko yeeyetee kon e ngaari ɗiɗiri, wonaa gootum yeeyetee. Ɗiɗiri ko yeeyetee kon, tatiri naa ɗum yeeyetee. Tatiri ko yeeyetee kon, nayiri naa ɗum yeeyetee. Wa halumma jarra. Jooni non ɗoo, so on ndaari, so on wattanii lan, on taway ko deyi tun wowla. Ibnu alaa ɗoo. Ko bintu, bintu, e ɗaa ko hiqqa, ɗaa ko jaza. Ɗi fof ko deyi. Ko ɗum ɗoo, ɗon on ka waggo iltizamu deyi, ɗum ɗon ko be on tigi waɗa deyi ɗi. Kono duuɓi ɗin, si tawi ko ɓuri seerude prix kon, ko hecci kon, ko ɗum ɗon on tigi waɗi, no yona. Ɗum ɗoo woni kamɓe ɓe wi'i diya tembete ko ni. Kono jumhuur en kañum yaari nani. Jumhuur en yaari wonde diya tembete mughallaza. Ko tiiɗinaa ɗum. Kamɓe hiɓe addoygoy gaa, kono kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen, kamɓe ko ɓe addi, ko si tawi baaba warii ɓiɗɗo muuɗum, o addoyay ɗoo yeeso. Kamɓe ko ɓe wi'i ɗoo kon, baaba si warii ɓiɗɗo mum, ko o haani ittude kon, jumhuur en wi'i, mo wari e hoore tembete, mo o wari woo e hoore tembete, ko ɗum o haani ittugol, haray diya on ko mughallaba. Yo non ɓee wi'uɓe wonde ko gelooɗi ɗin ko ɗum woni lasili, ɓe inni wi'ugol tiiɗingol diya on, maa foygintinna mo, gasataa sinaa e ka gelooɗi, maanaa ka daabeeji. Ɓay dinar, si ko dinar ƴettuɗen, 1000 dinar, dinar wuluure, on ndu dinaru ɗaa e ndu dinaru ɗaa no fota ter. Fow ɗaa ko garam 4.24, ɗaa kadi ko garam 4.24. Alaa ɗon haray ko senndata hakkunde warɗo e hoore tembete e warɗo e hoore kawral. Si tawii le ko ka daabeeji, haray no ɓurdi. En wi'a jooni, si ko daabeeji ɗin, ko honno si tawii diya on ko yo tiiɗine? Maanaa diya on si ko yo tiiɗine, ko hiqqa e hiqqaaji 30, jaza'aaji 30, khalifaaji 40. Anndi hiqqa ko mba duuɓi 4 no naatde 5. Jaza'a ko mba duuɓi 3 no naatde 4. Khalifa ko duymba. Ko duyɗi 40. E bijji 30, e kaabi 30. Ɗum ɗon no seeri. Ko adii taw ɗoo yo heɓoy taw duyɗi 40, hara yo jindi ko neeɓi koy. Ɗum e wi'ugol tun jooni yo addoy bintu Makhadin e bintu Labuni no ɓurdi. Kono si tawii ko kaŋŋe on maa kaalisi on, si ko ɗum ɗon o ƴanta, ko gootum. 1000 dinar, 1000 dinar no fota. 12000 dirham, ko gootum. Ɗon haray on no taglid alaa. Ko jumhuur en wi'i ɗoo ko wonde diyatul amdi mughallaza, ko ɗum woni ko selli kon. Warngo e hoore tembete, si tawii ko gelooɗi on tigi ittata, ko no wi'iraa ɗoo ni, ko bijji 30, kaabi 30, duyɗi 40. E hoore, min maalil jaani, ko e jawdi warɗo on tigi ittetee, wonaa goɗɗo o wallitotoo mo, naa gorol makko ngol ittata. E kadi ko haallatan, ko yoɓetee ɗum cash, naa wi'ugol ko yo yoɓir e nder duuɓi 3, duuɓi 4. Ko yo yoɓu nde wootere. Ɗum ɗo fof ko e sattingol ngol, ɓay ko e hoore tembete o wari oya. Amma si ko warngo e hoore kawral, en annday ɗo jooni yeeso, haray no woodi ton mo favorisa kanko warɗo e hoore kawral on. Woyi wa diyatul khata'i, diya warngo e hoore faljere, mukhammasatun, ko joyɓintinnaa ɗum. Anndi oɗa ɓaawo ko murabba, ko nayɓinaa ɗum, ɓay ko 25 ɗa, 25, 25, 25 laabi nayi. Ɗo ko mukhammasatun, ko joyɓinɗinnaa ɗum. Honɗum woni ɗum? O wi, 20 min kulli ma dhakarna. Ko 20, 20 e ko jantiɗen ɗo kon ga. 20 hiqqatun, 20 jaz'atun, 20 bintu labuni, 20 bintu makhadin. Watta ɗon honɗum? O wi, wa 20 banu labunin dhukuran. Puisque ka duuɓi deyɗi lanni. Jooni, yo wattu ɗon 20, e ɗi neene mum woni e muyninde, miññutuɗi, kono hara ɗo ko gori. Bi maana jooni o waɗa 20 e bintu labunin, 20 banu labunin. O watta ɗon 20 bintu makhadin, 20 hiqqa, 20 jaza, woni joyi, e 20 laabi joyi, woni 100. E hoore oɗo diya, ka warngo e hoore kawral, wonaa ka jawdi warɗo on ittetee. Ko honto? Ko gorol makko. Gorol makko ngol kutisata. Gorol makko ngol kutisata, kanko ittata ko hen mbuuɗu. Ɗon kadi, si gorol makko ngol no ittude, wonaa yo ɓe manto, ɓe sikka haray, awa ko sadaka ɓe waɗani mo. Ko ɗum Allah farli, ko e hoore maɓɓe no, ko farilla on, ko e hoore maɓɓe woni. Ko yo ɓe ittu, wano ɓe ittirta zakka non. Obligatoire, ɓe itta. Ko ɗum ka tawata diya no waɗeede ton, kala gorol kafuɓe, haray ɓe mari keesuwal moolanaangal Allah, wallinteegal. Ɓay warngo e hoore kawral sowno waɗay. Haray sowno no inne awa en heɓi e waɗanteeɗo diya, en heɓi yoɓanteeɗo diya. Enen, si a yii ɗum alaa e waɗde, e diya alaa ka yoɓeede. Few. Si goɗɗo jooni o hawri ɗo, goɗɗo jooni o naɓi 50 millions. Ye, haray mo sikka, o sikka o naɓi aduna on fuu. Haray mo, ye, ɗon men naɓuno, ɓe weltino moƴƴi, sabu na ko 50 millions men naɓi. Hein? A waɗaali taw hay fus. Aɗa waɗa waɗde 1 milliard. A naɓi 50 millions, ɗum ɓuri 1 milliard. A naɓi 50 millions, ɗum ko honɗum? Hay fus a waɗaali. Kono haray, ɓay enen ko fof no, ko muññaama e, hara yimɓe wuri no sikka, si tawi a jonnaama on diya, ɓiɗɗo maaɗa, jooni goɗɗo hawri e ɓiɗɗo maaɗa, addi ɗo jooni 50 millions, 100 millions. Jonniima, a jaɓi yimɓe ne, ɓe ñaami coggu ɓiɗɗo maɓɓe on. Sa ƴetti jooni a darni, ina e ndaara ndu suudu. He, ɓe no yiɗi goɗɗum. Ko coggu ɓiɗɗo maɓɓe on dari ɗo. Ko ɗum waɗi haray yimɓe no hersi, wano empêche moƴƴi non, ɗum makko ɗum waɗi haray men muññike, men muññike. Anndanaa non. Na ella alaa ko haqqe ma jaɓu. E naali e fawmo de ko mara feere, kono ko mari feere ko yo waɗu. Si tawii no jooni hara ɗum no waɗeede non, awa hay si na diya timmuɗo, kono hara no ñembi nandintinneede, ma warɗo on no sokoyeede taw seeɗa o mare, hara no ɗi warangooji ɗi accident ji hara no ɗuyti seeɗa. No anndaa ka accident mulataa few fannin oto on no dogude ka taraw, yimɓe ɓen no woodi. Kono a tawayno, so a yi accident, so tawii jooni wannoto ɗo accident goɗɗo wo, hay si ko e hoore kawral. O waɗay sûreté lebbi 3. Ko fanɗi wo, ko ɗon fuɗɗete yewteede ɓaawo ɗon. Ko fanɗi o yoɓay 100 millions. Hara ɗum no dogi fer. Ma permis on jaɓete hitaande o doginta oto. Sikko ɗon ɗi accident ji ɗi wa'ayno ni? Wallahi ɗi wa'ataano ni few. On wonayno haa neeɓa si on accident. Kadi sa yi'oyi mo taway, ayna e moɗon ɗo ko koddori Allah. Kono enen hannde no wa'i ɗo ni, alhaali on ɗo fayda ko tembete. Ko non a taway accident no waɗi, na moodi ɗum ɗo, o tewi o waɗi. Tawa an tigi tawi précaution ƴettaaka hay fus, ko tawata ko fii ɗum ɗo, fii wota accident on waɗu. Doublay ka doubletaake, sarsa ɓuri ko sarsete, doginay oto on ta pineeje ɗe moƴƴa, waɗay ɗum hakkita, yimɓe hakkitande mo alaa. Parce que hawraaɗo e mum wo, ani ko wi'ugol, awa, on kala no muññagol, hara he ɗum na hannde fuɗɗi, hara en, a ɓay ceerno kaari en ari ɗo, ustaadu kaari en, docteur en, ɓe fof ɓe seedike ɗo, hara en muññike. Yaggingol alaa. Kulol Allah ngol no fanɗi, yaggingol alaa. Alaa hatta bone waɗa. Jooni, ka warngo e hoore kawral ɗo, kanko warɗo en wi'i kanko o ittata. Ko gorol makko ngol ittata. Jooni, gorol makko ngol en yewtii ɗo, si tawii ko gelooɗi ko nii ɓe ittirta. Ɗum kadi haray ko yo ɓe yoɓir seeɗa seeɗa. O naawi, o warana ɓe yo fontu junngo inna, he, on adday ɗo hannde, na on buusuɗo on, on yoɓaali ɗi. On haray, yani tudfa munajjaman, ko seeɗa seeɗa. Jooni kanko ko honɗum fawii mo, kanko warɗo on? Ko fawii mo ko kaffaara. Ɓay tana waɗi, ko ɓe kafɓe ɓen fof mo ɓe heɓa gokkel. Jooni gorol ngol kamɓe ɓe ittu jawdi ndin. Kanko rewee ka ɓanndu. Si tawii himo mari yette soojo rinɗinteeɗo, yo rinɗin yette soojo lanni. Ɗum ɗon haray ko kanko, naa ka gorol, naa goɗɗo wallitoo mo fes, ko kanko ittata e jiyaaɗo makko, o rinɗina. Si o mara, gasi, ko yo hooru lebbi ɗiɗi o jokkindira ɗi. Ko ɗum woni ton. Lebbi ɗiɗi o jokkindira. Ɗo kan, mo anndi, so o hoori lebbi ɗiɗi o jokkindiri, nde mo gaynoya ɗon, si inchallahu, sa o ƴetti, o jooɗo e direction o, hannde kadi o wattana yila. Banu Adama ko be o yaggine. Si on tigi yagginaaka, o feƴƴintina e piiji ɗin kadi haani ɗon. En jantoyto fii muɗum, inchallahu, yeeso. O wi, "Wa innama tughalladu diyatu," o wi ko tiiɗinte, sattine diya, o wi, "Fil abi," ko baabiraawo, "yarmi himo bugo ibnahu ɓiɗɗo makko on bi hadidati njandi, fa yaqtuluhu o wara mo. Fala yuqtalu bihi o wartetaake fii makko dey. Kono wa yakunu alayhi laato e hoore makko o fawe kanko baabiraawo on, 30 jaz'atan solɗi 30, wa 30 hiqqatan e bijji 30, wa 40 khalifatan e duyɗi 40. في بطونها أولادها. O firi non ko woni khalifa, ani في بطونها أولادها, ɓiɓɓe majji no ka deedi majji ɗin ɗon 40. Kamɓe ɓe wi'i ko ɗo diyal mughallaza, ko si baabiraawo ƴetti njandi, wano ƴetta kaafa, ma himpaare, ma wortowal, ma laɓi, ma conkewal, fagi faginno ɓiɗɗo muɗum, wi'a mo cak, o maaya. Oɗo baabiraawo ko baabiraawo hurmuɗo, ɗo no yoori ɓernde. No ɓe si seytaane on memminike, haray ferentaji, suɓataako ɓe gera, ɓe ndaarataa, ɓe miijataako ko aroyta kon yeeso. Kam Maalikankoɓe ɓe inni oo ɗoo, o wartataake goy. Na'am, ɗum non ko goonga. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "لا يقاد والد بولده." Baabiraawo wartotaake fii o warii ɓiɗɗo makko. No o wariri mo woo non. E Maalikiyankooɓe ɓen no wi'i, si tawii o walli mo, o hirsi mo, o wartete, kanko baabiraawo. Waɗi ko wi'etee batte yurmeende baaba kon iwii ton few. Woni ko neene, woni ko baaba, si wallini ɓiɗɗo, o hirsirii mo kekeeru wa gertogal, o wartete. Kono ko selli ko, hay si ko ɗum ɓe waɗi, ɓe wartataake, ko diya mughallada ɓe fawetee. Hiɓe waɗe non ta'zir, ɓe yaggine, yaggingol imma ko sokoygol ɓe, maa ko hersingol ɓe, maa ko wirtugol ɓe, watta non e oo diya sattuɗo wi'aaɗo ɗoo. Kono wi'uɗen ko selli kon, oo diya mughallada ɗoo, e warngo e hoore tembete fow haray ko nii gerdetee. وقيل ذلك على عاقلته، وقيل ذلك في ماله. Wi'aama ka madhabu ɗoo wonde ɗum ɗoo wonay ka gorol makko, aaqila ko gorol makko ngol. Won wi'aama kadi ko ka jawdi makko, ko ɗum non woni ko selli ko, ka jawdi makko kanko. Sila no haray o sattinanaaka. Maadaama ko kanko wari e hoore tembete, haray no haani ka o rewtinee e hoore makko. Tabu an warngo e hoore tembete, no woodi ko wi'etee shibhul amdi, en janngiino. No woodi amdi, no woodi khata. Shibhul amdi on, jooni o baabiraawo ɗoo, si tawii jooni hara kono hayre kaaƴun toso kun o ƴettuno, o feri ɓiɗɗo makko on, tappi ɓiɗɗo makko on tun, hawrondiri ka warata. O piiti, o maayi. Ɗum ɗoo wonaa amdu wi'etee, naa tembete. Fawaaki mo diya, o diya tiiɗinaaɗo. Kono njandi, ko aada yaari njandi waray. So tewike, o gollitiri ko aada yaari wonde ɗum ɗoo ko waray ɗum. Wari, haray ko ɗon ko tembete, naa wi'ugol ko nandi e tembete. Si o gollitiri ko tawata aada no yaari ɗum ɗoo warata, kono hawrondiri e lajal, ɗum ɗon wi'etee no nandi e tembete. Ɓay ka waɗugol ko tembete o waɗiri, kono o anniyanooki ko yalti kon. O anniyanooki wargol. Jooni goɗɗo ne'a taalibaajo muɗum, wallina mo, focca mo, focca mo tun, tappoya nokku goo tun, o ɗankaranno. Faɗɗe maaya ɗon. Piggal ngal o anni, se ko walli mo focci. Kono o anniyanooki wargol. Ko ɗum ɓe inni ko shibhul amdi, no nandi e tembete. Sa ndaari ngo senngo ɗaa, inna ko tembete ɓay ko kanko anniyi waɗi golle ɗen. Kono sa ndaari résultat on, a wi'ay ko kawral pise, naa ɗum o annino. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe jaɓaa ɗum, ɓe wi'a, no, Hanafiyankooɓe ɓen ɓe inni alaa ko lombi hakkunde ɗon. Ma Maalikiyankooɓe ɓen tigi, ɓe inni alaa ko lombi hakkunde, kono no lombi hakkunde tembete e kawral no wi'irɗen ɗoo ni. Ɗum ɗoo woni diya gorko julɗo dimo. Wa diyatul mar'ati, diya sonnaajo on, ala nisfi min diyati rajuli, ko feccere diya gorko. Liyarda man yarda, wa ya'ba man ya'ba. Yo weltor mo no faalaa weltorde, yo salo mo no faalaa, kono non ko ɗum Alla ñaawi. Hada hukmullahi, ɗoo ñaawoore Alla non. Telen ka diya ɗoo Alla ɓurdintini. Ko hikma honɗum? Welaa anndude. No woodi ñaawooje goo, e hikma majje on no diwi haqqille meɗen. Woɓɓe no wi'i, ɗaɓɓi, no waɗi iltimas ɗaɓɓugol hikmaaji ɗin, ɓe inni gorko, ɓay ko yowndiri e warngo, no anndaa si ka gereeji, gorko ɓuri jogaade doole. Ko gorko yahata ka gereeji, waroyee. Ko gorko addata piiji ko iwata yaasi kon ara. Sonnaajo on ko heewi kon ko ka suudu woni. Jiidagol ngol, e ne'ugol ngol, e dankagol, e galle ɗen, e jon galle ɗen. Ko golle ɗe fanɗa, kono kata-kataare nden yaasi, ɗum ko gorko on, normalement ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Ɓen non jooni ɓay ɗoo ko ko yowndiri e wonkii, ko yowndiri e warngo, ɓuroowo addude ko tiiɗi kon, on ɗon yo ɓuru kadi waɗaneede ko tiiɗi. Wala kullin ɗo jooni, wona foy ɓay jooni, telen si tawi ko wonki kin maayi, wonki kin iwi, o anndi jooni na jon wonki kin wona jonneede ɗo. Sakko nana oɗa yeɗaama ko fanɗi, oɗa yeɗaama buy. Ɗo ko siɓɓe makko ɓen wona e jonneede. Kanko kan o maayi, feeñanaɗa hikma ko ɓe wowli ɗo ko. Ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala o ɓurdindi ni ɗo. Ko kanko tagi, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Allah tagay ko o faala, o suɓoo kadi o gerda no faalira o. O ɓurdindina ko o faala ɓurdinde, o fonna ko faala fonnude. Goɗɗo alaa ko waawi. Ɗum waɗi debbo julɗo dimo, diya makko on ko gelooɗi 50. Si tawi ko dinar, jelu, 500, ɓay ɗa ko wuluure, ɗa ko 500 feccere mum ka. Si ko dirham, ko jelu, guluuji 6, ɓay ɗa ko guluuji 12. Si ko na'i ɗin ko jelu, kolce 100, ɓay ɗa ko 200. Si ko dammi ɗin jelu, wuluure, ɓay ɗa ko guluuji 2. Ko wano non, bi maana debbo on dimo julɗo ko feccere diya gorko dimo julɗo. O wi, "Wa kadhalika," ko non kadi, "diyatul kitabiyyina," ko non diya joomiraaɓe defte ɓen, "wa nisa'uhum," e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, "ala nisfi min zalika," ko feccere ɗum ɗon. O wi diya worɓe joomiraaɓe defte ɓen, alyahuudu e annasara, ko wano diya debbo julɗo on, dimo on. Ko feccere kamɓe worɓe ahlul kitab, diya maɓɓe on ko feccere diya gorko julɗo, dimo. Ahlul kitab gorko, diya makko ko gelooɗi 50, si ko ka gelooɗi. Si ko ka dinaaruuji, dinaaru 500. Si ko ka dirhamuuji, guluuji 6. Si ko ka na'i, kolce 100. Si ko ka dammi, kolce wuluure. Feccere diya gorko dimo julɗo. O wi, "Wa nisa'uhum," sonnaaɓe maɓɓe kamɓe yimɓe ahlul kitaabi, "ala nisfi min zalika," ko e feccere, kamɓe kadi ko feccere worɓe maɓɓe ɓen. Ɗum haray debbo ahlul kitaabi, si ka gelooɗi ko jelu, diya makko on 25, kolce 25. Si ko na'i ɗin, 50. Si tawi ko dinaaruuji ɗin, 150. Si tawi ko dirhamuuji ɗin, guluuji 3. Wa halumma jarra. O wi, "Wal majuusiyyu," majuusiyankoojo, "diyatuhu," diya muɗum, "800 dirhamin," ko dirhamuuji 800. Majuus, al majuusu humul lazina kanu ya'buduna annaara. Majuusiyankooɓe ɗum ko yimɓe Iran nu. E rewaynooɓe yiite. Ɓee ɗoo, hiɓe serti ahlul kitaabi. Ɓee ɗoo, eɓe jogii diina maɓɓe kan, kono ko ɓuri sellude kon diina maɓɓe kan, mahaaki e deftere cippinoonde, ko ko moƴƴinaa ka leydi ɗoo. Ko ɗum waɗi kamɓe, ñaawoore maɓɓe e ñaawoore ahlul kitaabi, al yahuudu wan nasaara, no serti. Ɗoo kamɓe, diya gorko maɓɓe ko dirhamuuji 800. Wa nisa'uhum ala nisfi min dhalika, e sonnaaɓe maɓɓe ɓen rewɓe maɓɓe ɓen ko feccere ɗun ɗon, maanaa dirhamu jelu? 400. Dirhamu 400. Wa diyatu jirahihim kadhalika. Ko non diya barmeeji maɓɓe ɗin, ko no wiiraa ɗoo ni, no ɓurdiri ni hakkunde maɓɓe e julɓe ɓen to e ahlul kitaab, ka hakkunde rewɓe maɓɓe e worɓe maɓɓe, ko non kadi si tawii ko barmeeji ko ni ɓurdiri. En aroyay e diyaaji ɗin ka barmeeji, inchallahu, yeeso. Ɗun ɗoo woni diya wonki, diyatu nafs. Jooni non, si ko ka atraf, ko ka tere. Tere ɗen no qaa'ida on. Ko neɗɗo mari tawa ko teral gootal pettu o mari. Alaa ɗimmu. Ɗun ɗon mo bonni ɗun ɗon, ko diya timmuɗo o yoɓata. Gootum pet, ɗenngal, ko gootal ka. Diya muuɗum, ko diya timmuɗo. Tuuba mban, zakar on, ko gootum ka, ɗun kadi ko diya timmuɗo. Kala ko tawata ko ɗiɗi on tigi mari, ɗiɗum. Ɗin ɗon ɗiɗum non si ittaama, ko diya timmuɗo. Si ko gootum, ko feccere diya. Juuɗe ko ɗiɗi. Juuɗe ɗiɗi, mo taƴi juuɗe ɗiɗi goɗɗo, o yoɓay diya timmuɗo, gelooɗi 100. Si ko junngo wooto, ko feccere, gelooɗi 50. Noppi ɗin ko ɗiɗi. So o itti ɗiɗi ɗin non, haray ko diya timmuɗo. Si ko wooturu, ko feccere. Koyɗe ɗen ko ɗiɗi. Ɗe ɗiɗi ko diya timmuɗo. Feccere nde, gootal ko feccere diya. E ƴettir non, kundinje ɗen kadi ko ɗiɗi. E gite ɗen ko ɗiɗi. Kala ko tawata ko ɗiɗi, si ɗiɗin non ƴettaama, haray ko diya timmuɗo, si ko gootum ko feccere diya. Ko tawata kon ko tati. Si gootum ittaama, ko tataɓal diya. Ɗun ɗoo ko huunde wootere pet woni ton tati. Kinal ngal, ɗoo ko tati. Kun ɗoo ko feere, kun ɗoo ko feere, maarin hun kun ɗoo ko feere. Mo itti kun ɗoo tun, feppiti ɗun ɗoo, duppiti, itti fes, ɗun woni yolnde. Ko tataɓal diya. Gelooɗi 33 e tataɓal ngelooba. Mo itti kun ɗoo e kun ɗoo, haray ko tataɓe ɗiɗi. Mo itti kun hakkunde on ɗoo tun, ko tataɓal. Faman aw'aba al anfa jada'an, fa diyatun kamila. Si on tigi ɓorii fop, o itti diya timmuɗo. Ko tawata kon ko nayi on tigi mari. Haray gootun kun ko nayaɓal. Ko ɗun woni gelooɗi 25. Woni ɗi ahdaabuuji. Ko ombata gite ɗen ko. Anndi gonngol no dow ga, purulol ngol dow ga, wongol no ley ga. Ndee ɗoo yitere no mari ɗiɗi, ndee ɗoo no mari ɗiɗi ka. Mo waɗi ni taƴi ɗun ɗoo dow, yitere nden tun dow hun kun ɗoo, gelooɗi 25. Si o itti gite ɗen fof ka bee o itti, o hutti, ko ombata gite ɗen kon, parce que ko ɗun ɗon no jogii nafoore moƴƴi. Si o itti ɗun ɗon fof, o hutti gite ɗen ɗiɗi non, haray ko diya timmuɗo. So enɗi, sonnaajo enɗi ɗin ɗiɗi, so mo taƴi enɗi ɗin ɗiɗi, ko diya timmuɗo. Endu wooturu ko feccere diya. Sunduwu rajuli, aw sunduwa rajuli. Gorko ɗoo kañun enɗi mum ko sunduwu ɓe wiyata, sunduwun. Mo ɗoo kadi, gorko on kadi mo heefi ɗiɗo, ɗiɗo itti, konti enɗi ɗin, ɗun ɗon ko diya timmuɗo, si ko wooturu ko feccere diya. Al turquwa, koy ɗoo kadi, mo heli koy ɗiɗo ino, inni ko diya timmuɗo, gootun ko feccere diya. Jooni non ari manafi'u, anndi teral ngal, kanngal shakhsiya maggal on, e ɓanndu maggal on, e nafoore maggal on. No waawi hara forme maggal on no ɗon, kono nafoore nden iwi. Mo piyi goɗɗo, o acciti wawde wowlude. Alkalam. Ɗemngal ngal no ɗon yo ngal barma ngal waɗa huunde, kono haala yaltata, ngal waawa, ngal fonctionnata. Fonction teral ngal, ƴettay kadi diya teral ngal. So on tigi piyii mo, o mbobiɗi, o acciti waawde wowlude, ko diya timmuɗo. Nanɗe ɗen, nanugol ngol. So tappii mo ka noppi ga, won, wan, won, wan, won, wan, haa noppi ɗin uddii, tawi o nanataa hannde kadi. A waɗa, "Hee, kono, honɗun?" Diya timmuɗo. Si ko nowru wooturu uddi, tawa kaakol ngol no anndi naane ko kaakol ngol wonɗen wowlude fii mun. Hino kaakol ngol ɗoo, hingol ɗoo, kono fonction alaa. Ɗun ɗon ko diya timmuɗo. Zaw, mettugol ngol jooni, waɗugol ni ɗenngal ngal ni, annda no lammi maa no haaɗi, maa no rijji, maa no bayɗi. Si goɗɗo waɗii goɗɗo goɗɗun tawa hannde kadi ko metti o anndataa fus, o wi'a mo corona nangi. A ɓenni maandeeji corona, on tigi so'ataa e huunde, luuɓataa mo, e o anndataa ko haaɗi e ko lammi e ko rijji e ko bayɗi. Ɗun kadi ko diya timmuɗo. Yi'u gite ɗen, si on tigi waɗii mo goɗɗun, tawa yiitere nden hinde heddi, hay huunde a yi'ataa, ella yiitere nden kono nde yi'ataa. Ko wiyetee basar kon, yi'ugol ngol, si ko yiitere wootere feccere diya. So waɗii nde accitii yi'ude, ampoule on, ampoule mayre on ɗaanike. Si ko ɗe ɗiɗi non, ko diya timmuɗo. Wa halumma jarra, ko non tuuba mban si tawii o taƴu mba, ko diya timmuɗo. Si o piyii mo haa mba accitii waawde gollude hay huunde, ɗun kadi ko diya timmuɗo. Keeci ɗin, ɓaawo ngon, si o piyii mo tawi o waawataa daraade hannde kadi, ko diya timmuɗo. Fewndo Sayyidina Umar, goɗɗo heɓuno diyaaji nayi, fof diyaaji timmuɗi. Goɗɗo piyii mo, tawi o waawataa yi'ude e sonnaajo, o waawataa wowlude, fayde o yi'ataa, o waawataa daraade. Sayyidina Umar ñaawi diyaaji nayi e hoore waɗɗo mo ɗun on. Ɗii ɗoo woni fonction ji tere ɗen. Ko non si tawi o pii junngo ngon, ngo yoori, tawi ngo waawataa ñobbaade, ngo waawataa fontaade hannde kadi, ngo nii kono fuy, waawataa memde kolɗi, waawataa nanngude hay fus, ɗun kadi ko feccere diya, si ko juɗɗe ɗin ɗon ko diya timmuɗo. Jooni non, si tawi teral ngal, o ƴettaali ngal fof, ƴetten ɗenngal ngal jooni. O taƴu tun ka hoore on ni, woni o feppiti, o itti hoore on kun. Kono ɗenngal ngal no woodi ko lutti. Ɗoo ko honɗun o yoɓata? Ɗoo fii hukuma. Ɗun ɗon ko hukuma on. Ko non si ko tuuba mban, si o taƴu seeɗa, o acci goɗɗun, ko hukuma. Wi'eɗen hukuma on. Ko yo on tigi, yo watte jooni konti yette soojo, no wi'irɗe non nde ñande. Ko wiyetee hukuma, ko validugol mo, waɗugol mo valeur. Waawa si ko yeeyeteeɗo. Innen jooni oo ɗoo, si oo jooni ko yette soojo yeeyeteeɗo, haray mo selli kin fus waɗaama. Ko jelu yoɓanton o? Ɓe no ko 100 millions. Ɓe no jooni non, kono ɗenngal ngal no taƴi ɗoo seeɗa, fuɗɗike fayda, ɗenngal ngal nde mo woola laaɓa foti no, goɗɗo no feppiti ɗoo gokku. So en sooliday mo no o wayi ɗoo nii, ko jelu soodton? Ɓe no ko 80 millions, mais yoɓataa ɓuri 80 millions. Ila hukuma on ko honɗun, ko al farqu bayna taqdirayn. Jooni ko honɗun woni farqu on ɗon? 20 millions. Inne jooni yo yoɓu ko barmi ɗum ɗoo ko 20 millions. En aroyay barmeeji buy no woodi ɗi happanaaka ko yoɓetee. Ɗin non ko non anndirtee prix majji on. E ko yo on tigi waɗe wasi ko yeeyeteeɗo, o waɗanee prix hara himo selli ken, ɗum on ella ɗon o aldaa e on barme ɗon, o waɗanee prix himo wondi e on barme ɗon. Ko woni hakkunde ɗon kon, ko ɗum haray barminɗo mon, ko ɗum yoɓata mo. O wi'i ɗoo, wa fil yadayni, no e juɗɗe ɗiɗi, addiyatu, diya. Ɗe ɗiɗi no mo ittiiɗe. Wa kadhalika fir rijlayn, awil aynayn, ko non koyɗe ɗen ɗiɗi, maa gite ɗen ɗiɗi. Wa fi kulli wahidatin minhuma nisfuha. No e gooto e kala e ɗii ɗoo, junngo ngon gooto, maa koyngal gootal, maa yiitere wootere, feccere diya on. Wa fil anfi yuqta'u marinuhu addiya. E kinal, si tawii maarino on fow ɗum ɗoo fow ittaama, haray ko diya timmuɗo. Wa fi sam'i addiya. No e nanɗe ɗen diya. Si on tigi piyaama, o accitii nande, o faaɗi, ko diya timmuɗo. Wa fil aqli addiya. Ala. Si on tigi piyaama kadi, haqqille ɗen boni fes, o feeti. Ɗon kadi ko diya timmuɗo. Wa fi sulbi yankasiru addiya. No e keeci si ɗi heli, an ƴiyal ɓaawo ngal ɗo heli, tawi jooni o waawataa daraade fes, ɗon kadi ko diya timmuɗo. Wa fil unsayayni diya. Kunndiije ɗen ɗiɗi, ɗen kadi si ɗe fow ɗe fusaama, maa ɗe ƴawnaama, ɗon kadi ko diya timmuɗo. Si ko wootere, ko feccere diya. Wa fil hashafati addiya. No e hoore sappuwal ngal, yani ko tuuba gorko on hoore, e hoore nden ɗon, ɗon si ittaama, o wi'i ɗo ko diya timmuɗo. Sabuna ko ɗon hasasiya on, ko so'ata kon dakamme ko ɗon woni. Ko buuminoo kon, aɗa on tii sunnineede, si ɗum ɗon, on tii sunninaa ɗum ɗon yaltiti, kun ɗon ɗon wiyete hashafa. Fayda ko ɗum ɗon, ka kerƴol ngo woni ɗon ɗon e dow, ko ɗon woni fayda moter on ko ɗon woni. Si ɗum ɗon taƴaama, haray ko lutti ton kon, derbo luttungol ngol, fayda nafataa e huunde. Haray ko diya timmuɗo, kanko no wiiri non, kono o, mi tanƴini ko ɓuri selde ko hukuma. Si tawi ko lutti kon no waawi gollude gokkun, ɗo haray ko wi'uɗen non ko hukuma, ko yo ndaare e valeur muuɗum, o yoɓa on valeur ɗon. Wa fil lisaani diya, no ka ɗenngal, si tawi ɗenngal ngal taƴaama, diya timmuɗo. Wa fii ma mana'a minhul kalaama addiya. No e kadi ko haɗi ɗenngal ngal wowlugol kon. Si tawi on tigi piyaama haa o ɗenngal ngal barma waɗa e huunde, kono ngal waawataa wowlude, ɗon kadi diya timmuɗo no ɗon. Wa fii sadiyayil mar'ati diya. No e enɗi ɗiɗi sonnaajo, si ɗi taƴaama, diya timmuɗo. Si ko wootere, enndu wooturu, haray ko feccere diya. Wa fii aynil a'wari diya. No e yiitere ɗokko, si nde fusaama, diya timmuɗo. Puisque nden ɗon ko konti ɗiɗi. Ani mo fusi yiitere ɗokkuɗo, ɗokkuɗo, nde a yiitere ko bonde few. Woodi nde luttude nden on tigi fusii nde. No waawi so o fusii gite ɗen ɗiɗi non, o yoɓay diya timmuɗo. O gayni ɗo ka tere, o ari non ka barmeeji. Wa fil mudihati khamsu min al ibili. No e barme feññinɗo yaltintinoyɗo ƴi'al, gelooɗi joyi. Al mudiha. Jooni si goɗɗo barmini goɗɗo wan ɗoo ni, o barmini mo ɗoo, ƴi'al ngal yaltiti. Kono ngal, kanngal memaali ngal. Kono yahi haa ngal yaltiti, fes en yi'ii ngal, e hino ƴi'al ngal, kanngal hingal rawnude. Ɗum wiyetee mudiha. Ɗoo ko gelooɗi joyi. No woodi barmeeji jowi attiiɗi ɗum ɗon. Hiɓe wowli fii majji. Ɓe innay Haarisa, ɓe innay Daami'a, ɓe innay Baadi'a, e gooto goo mi yejjitii, ɓe watta ɗon Simhaaq. Simhaaq ɓattondiri e mudiha. Haarisa ko siifu tun, siifi seeki guri ngin. Kono a naataali ka teewu, kono seeki guri ngin, seekike. Ƴi'al ngal ɓasii gokku. On barme ɓuri fanɗude. E siifugol seeka guri ngin fuɗɗo naatugol ka teewu seeɗa. Ƴi'al na yalta. Ɓe inna Daami'a. No ton e wala ngal baasila, heedu ngal ɗon ngal ko baasila. E seeka guri ngin naata ka teewu, ya hamutoyo seeɗa. Kono si wa hewtu taw ka ƴi'al. Heeduɗo ɗon on, ɓe inni albaadi'a, naati e nder, ka nder huyre teewu, naati ka huyre haa muutoyke. Heeduɗo ɗon on, ɓe inni asimhaq. O simhaq yehi haa lutti ɓe ƴi'al ngal yaltoto. Yani ko gurun waali kun e hoore ƴi'al ngal tun lutti. Ngal ɗon wiyetee simhaq. Si kun ɗon non taƴi, ƴi'al ngal yaltiti, woni baadi'a. Ɗii ɗoo barmeeji attiiɗi ɗoo fof ɗi jowi non. Sharia on wi'aali ko barmin ɗon ko haa sabakaari yoɓata. Ko o hukuma ɗa watte. So barminii mo ɗi, siifii mo ni ne, e ko jelu ngol ko barmini mo, ko siifi mo ɗoo ko ɗum ko jelu ittantee. Taban ko en faamu ka Lislaam, si ƴiiƴan yalti, e haray, si naa hara jon ƴiiƴan ɗan muññi, haray ko bee yoɓugol, bee yoɓugol. Ko ɗoo haray ko ɗoo calculte wi'ee ko yon tigi waɗe valeur, e hakkunde, e différence ko prix ji ɗin ɗon ɗiɗi, barminɗo mo ɗum ɗon o yoɓa. Ɗin ɗon non haray, yani, no woodi mutakhasisuna annduɓe, spécialiste ɓe annduɓe fii ɗum. Ɓe yahay tun ɓe inna ɗoo, ɗum ɗoo ko hasaba kaari. Jooni no waawi, wano docteur ɓen, ɓe waawi ndaarde embere luggeendi barme on, Jooni no gasa masiiji no waawi anndinde en ka barme on hatti ɗo hakkunde ɗon e ƴiyal ngal, ko santimji jelu woni ton. Luggel ndin ɗo ko santimji, no waawi maheede ɗin santimji ɗon, anndee embere tampere ko tampi kon, embere ko oya duwa yoɓude kon. Ɗi barmeeji ɗin ɗo ko shari'a on happi kon, ko ɗo fuɗɗi, ka muudiha, gelooɗi jowi. O wi'i, "Wa fi sinni khamsun." No e ñiire, mo ɓori ñiire goɗɗo, maa heli ñiire nden, gelooɗi jowi. "Wa fi kulli isbi'in ashrun." No kala hondu gelooɗi 10. Hondu bee hondu ko gelooɗi 10. "Wa fil unmulati", no e nguyre, "thalathun wa thuluthun", gelooɗi tati e tataɓal ngelooba. Maanaa, ɗi kolli luttuɗi fof, har na hondu ngordu ndu, no mari guƴe tati. Ka, ɗo, go'o, ɗiɗi, tati. Maanaa, kun ɗo, worɗo heɓi dow ga, e kun ɗo, e kun ɗo. Si tawi ko ɗo, articulation on ka won ɗo, kun ɗo, ko ɗo on tigi feppiti, heɓi dow ga. Ko gelooɗi tati e tataɓal ngelooba o ittata. Si o taƴi ɗo, gelooɗi jeego e tataɓe ɗiɗi ngelooba. Si o fepputu ɓorde ɗo, alhamdulillahi, gelooɗi 10. Jooni non, hondu ngordu kañum ko ɗiɗi mari. Ko ɓorde ndu, nde nguyre ɗo heɓi dow ga, e ɓorde nde nguyre ɗo heɓi ka ndu fuɗi ɗon. Ko ɗum waɗi ɗo, kam ɗo, ɗo ko gelooɗi jowi, ɗo kadi gelooɗi jowi. O wi, "Wa fi kulli unmulatin", no kala nguyre, "minal ibhamayni", kolli gori ɗin ɗiɗi, "khamsu minal ibili", gelooɗi jowi, ɓay kay hondu ngordu ndun kañum ko guƴe ɗiɗi mari. Jooni 10 senndaama ɗiɗi, haray kun bee ko jowi mari. "Wa fil munaqqilati ushrun wa nisfu ushrin." No e eggin, barme egginɗo, munaqqila, o ɗo soppoyi ƴi'al ngal. Ani muudi hanaane, arno haa yaltintinni ƴi'al ngal, kono memaali ƴi'al ngal. Few ɗo non, soppu ƴi'al ngal haa ngal, fayde ngal taƴi, ngal fuɗɗi déplaçaade, kono ngal muncaaki. Ɗon ko sappaɓal e feccere sappaɓal. Yani o wi tun 15 min al ibil. Gelooɗi 15. Misal sappaɓal ngal ko jelu? Sappaɓal diya ko jelu? Hein? Gelooɗi 10. Maanaa ko 100, sappaɓal 100 ko 10. Feccere sappaɓal ko jowi. Jooni o inni ko sappaɓal e feccere sappaɓal. Yani ko gelooɗi 15. Al munaqqila ko 15 min al ibil. Jooni non ko firi ɗo, o wi wal muudiha, anndi, toujours ko winɗen kon hari ɗo, o lannaali ɓenndugol moƴƴi so walli fi defte nden. Si naa ɗum ka o adduno muudiha on ga, ko ɗon o firayno ko honɗum woni muudiha. O inni wal muudihatu, ko wiyetee muudiha, on barme ɗon, ma awdaha al azma, ko ko yaltintini, ko feññini ƴi'al ngal, ngal yaltiti. O wi wal munaqqilatu ma tara farashuha min al azmi. Ko wiyetee munaqqila on, o ko wiiri farashuha, ko, yani, ndaɗɗudi mun ndin immorde e ƴi'al ngal, yani, ƴi'al ngal taƴi. O wi kono, walam tasil ila dimaghi, tawa hewtoyaali ka ngaandi. Wa ma wasala ilayhi, ko hewtoy ka ngaandi, si barme on hewtoy ka ngaandi, fa hiya al ma'mumatu, ko on ɗon barme wiyetee ma'muma. Si tawi a barmini goɗɗo ka hoore ɗo, tufi guri ngin, hewti ƴi'al hoore ngal, fusi ngal, hewtoy ka ngaandi, ɗum ko wiyetee ko ma'muma. Ɗon hara on ma'muma ɗon, on barme ɗon, fa fiha, no e makko, sulusu diyati, tataɓal diya. Tataɓal diya ko gelooɗi jelu? Hein? 33 e tataɓal ngelooba. Imaana 100 si feccaama pecce tati. 33 e tataɓal ngelooba. Wa kadhalika al jaifatu, ko non kadi naatugal e luuro. Jaifa, jawf, ko ko mari luuro. Si tawi ko woni ka reedu ndun ɗo, e ɓernde nden, e daande nden ɗo, si barme on tufi haa hewtoyi ka luurowi nder ton, ɗum ko wiyetee ko jaifa. Ɗum kadi ko yoɓante ko gelooɗi 33 e tataɓal ngelooba. O wi, "Wa laysa fima duna al mudihati illa al ijtihadu." Alaa non gaanin o barme mo wi'uɗen muudiha, barmeeji wonɗi gaanin ɗon ɗin, hay huunde fawaaki barminɗo on, sinaa tinnaare. Ko ɗum wi'etee alhukuma, no wi'uɗen non. Ɗon happaaka ko jiru. Ko jooni ndaarete, yimɓe joomiraaɓe gannde ɓen, ɓe ndaara, ɓe tasko, ɓe inna ɗoo, oo ɗoo barme ɗoo tigi tigi on, e qiima makko on ko wano huunde kaari. Law no ɓe gerda e non, non no ɓe inniri non, ko yo ɓe waɗu on tigi wa yeeyeteeɗo, ɓe waɗana mo prix ko o selluɗo, o alda e on barme ɗon, ɓe watta kadi prix goɗɗo goo mo wondi on barme ɗon, on tumaati ko sendi kon hakkunde muɗum ɗon, ɓe inna barmi ɗon yoɓu ɗum ɗon. O wi'i, "Wa kadhalika fi jirahil jasadi," ko non kadi e barmeeji ɓanndu ko lutti ton kon hara maraa ƴi'al. O anndi no woodi e nokkeeli goo ɓanndu on ɗum, so on tigi barminii, no waawi hewtoyde ƴi'al. No woodi barmeeji goo hara ɗi hewtaali ƴi'al. Imma ɗon ƴi'al alaa. On ka reedu ɗoo jooni, tufi ɗo nder ga, ƴi'al alaa ton. Kono kadi ka ɓernde ɗoo, cabbi birɗi ɗon, si feƴƴi ɗon, hara e nder ton, ƴi'al alaa. Ka kucce ɗuuɗi ɗon, wano ka buse, wano ka dense, no waawi barmude ka ɓanndu, kono hara naatii ka teewu, kono si waawi hewtoy ka ƴi'al. Ɗin ɗon fow, ɗin barmeeji ɗin ko tawata hewtataa ƴi'al ngal. Ɗin ɗon fow ko tinnaare nden ɗoo anndirtee ko hol jelu barminɗo on yoɓata barminaaɗo on. Haray hannde darɗe wano ɗoo non, ko waɗi tambugal ngal himo juuti. Ɗii barmeeji ɗoo non, taban no waawi en janngino wonde barmeeji goo no yottee. Barmeeji goo no yottee. Si tawii ko e hoore tembete. Kono sharti yottagol barme, ko yo taw haray eɗen anndi pellet, si yottaama, feƴƴitataa ko waɗanoo kon. Al amnu min al hayfi. Hara en hoolike, en anndi pellet no waawi yotteede, kono hara ko beru ko oya waɗi kon pet. Ɓay dagaaki ka on tigi yotto ɓuri ko waɗaa kon. Si tawii en anndi en waawataa, yani en ɓatti fellutugol, si yottaama ɗoo ko imma manka ko waɗanoo kon, maa feƴƴita ko waɗanoo kon, hare na yottagol. Ko ɗum waɗi, kala barme mo hewtoyaali ƴi'al, yottataake. Waɗi en annda ɓay, jon so tufii mo tun jooni ka busal ɗoo, tufi luggii ɗon seeɗa, kono hewtoyaali ƴi'al ngal. Si wi jooni tufen ɗon, no waawi enen lugginen ɓuri ko oɗa lugginnoo kon. No waawi mankinen ka. Si tawii no yehi haa hewtoy ka ƴi'al, en waawi tufude haa inna, en hewti hino ƴi'al ngal, hino ngal. Oɗa kadi ko non hewtu ka ƴi'al, barminaali ƴi'al ngal. Si tawii barme on heli ƴi'al ngal, ɗum kadi yottataake. Ko waɗi, no waawi jooni o hela ƴi'al ngal, enen yottoɗen helen ƴi'al ngal, ngal muncoo. Oɗa kañum ngal muncanooki, ngal taƴi tun, pat. Ƴi'al taƴungal pat, ngal ɗon suudagol no weli fii ɓuri munciingal. Ɗum ara ko ɓe waɗa opération, itteɗa, hiɓɓindire, waɗee ni, wattee ni. Kala barme wonɗo tawata ko kan reedu ga, tufay hewta nder ton, ɗum yottataake. Ko diya. Ko non ka ngaandi ga. Ɓay en waawataa waɗde juste beru ko waɗaa ko. Kono jooni ko wano kun kollundo o tigi feppitii ɗoo, aywa, heɓɓay ko fewndo honto, juste ko ɗoo, aɗen ket, tet, ɗum futtato. Si ko ñiire kadi kono, ñiire nden so ɓornde, eɗen waawi ɓorde ñiire nden. Ɓe wi'i si tawi non o taƴu ñiire nden, woɓɓe wi'i, karamokooɓe goo ɓe inni ɗon no yottoo. Ko waɗi no waawi waɗeede, addeede ko ɓorit, ko ɗuma ñaaminirte yiƴe ken ni waɗa ko ɓe no tabrid. Ko garatirte ñiire nden, garata mo haa feppa, embere ko santimji ko taƴunoo kon, waɗa woɓɓe inni o, ɗon haray ɗum ɗon fow ko diya. Mi maana kala barme mo tawata waawataa ko yottaade, haray ko honto yahetee? Haray ko ka diya. Haray ko ka yahetee, ko ka diya. En tori Allah subhanahu wa ta'ala ena faami en diina kan faamu selluɗo, o arsi kan kadi gollitirgol, o jaɓana ko golɗen kon, wa akhiru da'wana أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. E ɓee ɗoo lanndi jooni, si tawii baabaajo on wari ɓiɗɗo on, est-ce que o ronay mo? O ronataa. لا يرث القاتل شيئا. Rasul sa maaki, warɗo ronataa fes, fus. Maadaama warngo ngon ko e hoore tembete. Ɗoo kan بالإجماع. القاتل عمدا لا يرث. أما القاتل بالحق يرث. وبقي القاتل بالخطأ. Mo wari e hoore goonga, o ronay. Mo wari, kono goɗɗo warita goɗɗo e hoore goonga. Sikki ɲande nge lanndike ɗum ɗoo ga. Kono goɗɗo warita goɗɗo e hoore goonga. Na? Naam. Naam, si tawi jooni no ɲaawa wonde ko o warteteeɗo, wano jooni o waɗi zina, tawi ko o jombuɗo. Ɲaawaama wonde oɗo ko warteteeɗo. Jooni non, e rajmu on, lanɗo on wi'a jooni, an tigi, ɓay o ko ɓiɗɗo ma, an tigi regil mo. Ma o ko neene gooto ma, regil mo. Ta fotto e goɗɗo o inna ko o wari ɓiɗɗo an o, ma ko o wari neene gooto an o. Ko Umaru wi'ino ko ka Gazwatu Badri. Wi'ino, "He Nelaaɗo, jooni ko watten, ɓee nanngaaɓe ɗoo 60. Mo bee ndaaru ɓurɗo ɓattaade mo e julɓe ɓen, ɓurɗo mo jeyde o, inna yo regil mo. Ta o wi'i ko kaari wari ɓiɗɗo ben an, ma kaari wari e neene gooto an o." Wala kulli, so o warii mo ɗon ko e hoore goonga. Ma oya no warno goɗɗo e hoore tembete, ɲaawaama ko warteteeɗo, timmi, o wi'aama yo warto, on ɗon woni ko neene gooto makko, hatta o rona, woni ko ben makko, hatta o rona. Kono oo ɗoo warɗo e hoore tooɲe kan ko hatman, oo ɗoo haray o ronataa ɓiɗɗo makko on. Jooni no hombo ronata? Haray no woodi woɓɓe goo. Neene ɓiɗɗo on, si tawi on no wuuri. Si naa ɗum, soro, ma pati, ma woɓɓe goo. Almuhim heɓoto toon ka goro ronayɓe. Yentitaake ka. Yentitaake ka juulirde. Yentitaake ka juulirde. Yentitaake ka juulirde. Onon kadi, ko yaasi to ɓe yentirta. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Haray hiɗen heɓi faamudeeji buy, haray ko en hewrondirde mum. En gelii Ustaas Mahfuuz en ɓe, ɓe Kooba, yumma maɓɓe no faati e ɗee.